Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ha-t-an akken teẓram ussan-agi-nni d asemmiḍ, nniɣ-as acu ara d-xedmeɣ. Kkreɣ xedmeɣ-d la tartiflette, ataya ad tt-id-partagiɣ yid-wen. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Dagini sqecreɣ lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akka i twalam akkagini, les petits cubes, akka i twalam. Rriɣ-tt ad teww, bien sûr, rniɣ-as ciṭuḥ n lmelḥ. Ha-t-aya ad tt-id-ssewweɣ daxel n waman. Voilà, ad tt-neǧǧ akkenni waḥed 10 minutes, dayen tewwa. Neɣ tebɣam ad tt-tgezmem d les rondelles akken i wen-yehwa. Ala, rriɣ-tt, lbaṭaṭa-nni la tettewway, dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xemmeɣ ciṭuḥ zzit uzemmur, l'huile d'olive. Gezmeɣ-as tagini snat tbeṣlin, akka i twalam, s teɣzi ad ilint d tirqaqin. Ilaq ad yeqlu mliḥ lebṣel-nni bac ad as-id-yefk le goût. Ad s-tḥekkem i lgaz ad yettewway s leɛqel, s leɛqel, iwakken ur kent-id-yettciḍ ara. Alamma twalamt yefsi akkenni. Akken teẓram, la tartiflette tḥemmel lebṣel. Dagini ɛeddiɣ rniɣ-as snat n tfednin n ticcert. Dagi rapiɣ-as ticcert akka i twalam, lmeqli-agi. Ḥekmut i lgaz iwakken nniɣ-d ur kent-id-yettciḍ ara, yernu diɣen akken teẓram ticcert, dqiqa tettciḍ-id. Ha-t-an akka i twalam, mi commencé akkenni iqellu, dagini rniɣ-as les lardons ḥalal, les lardons, le poulet, hein. Ur yi-d-qqarut ara diɣ les commentaires daɣen d aḥelluf. Axaṭer llan les lardons de volaille. Ha-t-akin i twalam, tabwaṭ-agi, les lardons, le poulet. Dagini rniɣ-t-id ad yeqlu mliḥ. Ad teqlumt, ha-t-ay, le volaille. Ha-t-ay ki twalam. Dagi ad teǧǧemt ad yeqlu daɣen akked lebṣel. Ad s-ternum dagini lmelḥ, ifelfel aberkan. Dagi toujours ilaq ad s-tḥekmem i lgaz. Wakken nniɣ-d ur kent-id-yettciḍ ara lebṣel-nni. Dagi ad iqlu s leɛqel, s leɛqel, alma twalam lebṣel-nni nniɣ-d yefsi irkelli. Les lardons-nni de volaille, daɣen akka i twalam, yewwa. Dagini ad s-rnuɣ la crème fraîche, akka i twalam ilaq ad nexdem une sauce. Dagini nekkini sɛiɣ la crème fraîche. Ma tesɛam la crème liquide, xedmut-as la crème liquide. Smirwet-as alamma twalam akkenni, ilaq ad kent-id-texdem akkenni d la sauce. Iwakken ma tesmiremt ɣef les pommes de terre-nni, lbaṭaṭa-nni, quand même, ur kent-id-teffeɣ ara la tartiflette d takiwant. Ha-t-ay dagini mi tewwa lbaṭaṭa-nni. Ha-t-ay ad tt-id-smireɣ ɣer le plateau-agi-nni ara nerr, semḥut-iyi, ɣer le four. Dagi ceɛleɣ-as i le four iwakken ad yeḥmu à 200 degrés. Ha-t-ay dagini ad ṭṭfeɣ le fromage-agi-nni spécial tartiflette, akka i twalam, akka i yettnuzu. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-id-gezmeɣ d les tranches, ad t-id-heggiɣ à l'avance. Akken teẓram, la tartiflette nxeddem-itt-id mi yella usemmiḍ i ccetwa. Ha-t-ay dagini ad ɛeddiɣ ad t-id-gezmeɣ akken twalam, akkagini d les tranches akkagi, s teɣzi. Et en même temps, twalam lebṣel-nni irkelli, les lardons-nni ala ttewwayen s leɛqel, s leɛqel. Ḥekmeɣ-as mliḥ i lgaz. Mi twalam zurt, la sauce-nni tuɣal-d akken i d tazurant, akken épaisse la sauce-nni, ssexsiwet-as. Ad teffeɣ-d ay acki-tt, nekkni nḥemmel-itt deg uxxam. Nḥemmel la tartiflette deg uxxam. Ha-t-ay dagini en premier, dagini ad smireɣ akk qbel akken twalam lebṣel-nni, les lardons-nni ḥalal, s la crème sufella lbaṭaṭa-nni akken twalam. Ha-t-ay ad tesxedmem akk akka sufella, irkelli sufella lbaṭaṭa-nni. Lebṣel-nni yettak-as yiwen lgu ay acki-t. Tura ad ɛeddiɣ sufella-yagini, ad s-id-serseɣ akk akkagini le fromage-agi i tettwalim. Ad s-id-serseɣ akk akkagini. Nniɣ-d tetteffeɣ-d la tartiflette d taẓidant, yerna akken twalam, dqiqa ad tt-id-teswejdem. Ha-t-ay nekkini dagi ad s-serseɣ akk akkagini le fromage-agi. Ensuite, mi i s-terramt akk le fromage-nni sufella, ad terremt ar le four, nniɣ-d, à 200 degrés, tceɛlemt i le four ad yeḥmu mliḥ. Ensuite, mi twalam sufella zeggaɣ-d, le fromage-nni yefsi, dayen yewjed-d, dayen yewwa. Xaṭer akken teẓram, kulci yewwa, lbaṭaṭa-nni tewwa, kulci yewwa. Juste kan ad d-yefsi le fromage-agi-nni sufella. En même temps ad yuɣal akken d azeggaɣ, ad t-id-tekksem, dayen yewwa. Ha-t-ay tura terɣa lfuq. Ha-t-ay dagini, imi yewwa, akken twalaɣ, sufella d azeggaɣ. Le fromage-nni yefsi, kkseɣ-t-id. Nniɣ-d, teffeɣ-d la tartiflette, Allah ibarek, d taẓidant ay ack-itt. Yernu teẓram mačči d la recette iweɛren, dqiqa ad tt-id-twejdem. Ssarameɣ d la recette i wen-id-iɛeǧben, ma teɛǧeb-awen-id partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.